Gant un ezel deus ur skipailh an vet Tim Istit hag Istit le filmou en brezhoneg. Mont ramad dija? Ya, ya, tre gare. A-raok displegañ petra e an Tim Istit rede lard ar giloerin pennoz e bet chanchet de voez. Blam de bra ran kom chanch de voez a evit kojal deus pennoz an Istitlan e brezhoneg. Evit un dra simp a war e klevez eus e kourz ar bla pase da zen ebet miz e joussoz kudennoù a oa be war internet a ze gant lec'hiennoù vel mega video pe sort traoù peger ben ar fin ar pez a reomp ne ket aotret da vat me dre ma vez gre gant a bep sorti ezou ur bern tud yaouank a zel ouz filmou pe yadou istitlet en galleg da skouer a zel ouz ar filmouze eriez a orin me gant istitlou e galleg a zo boaz da belgarga filmou en un doare tammig a ene plezen setu an eus berc'hoant ni ober ar memestra e brezhoneg puis bon a fet teknikel oa ket diestre setu neuze bon bremañ ne ket un doare officiel ne ket aotret gant al lezen e klaskom chom di an ao setu. Ya, peogwir ar filmou hag a vez istitlet gant ar, goude posupl pellgarganne ivek. Ya, setu zo sellet outo pe en un doare streaming pe pellgarganeo gure de tommig diesor a baoe miz vechou lakaat traoù e streaming an eus ranket mont da glas kor a bep sort lec'hiennoù vit kavout an diskoulm mais bon, dedans ma ben memestrag e sellet ouz ar filmou pe an oliadou a ze streaming pe pellgarga. Pegoulz e deut dar an idese de istitlan filmou e brezhoneg? Ur blanc karzo lakomp, an an AOC. Setu n'om ket ni illustre, a ze pad, adaleg miz Gwengolo daouvil ane, kon oa skignet Misfits, penaos an euliad This is England hag an euliad Band of Brothers. Istiklet on eus filmou ie, evel penaos an diktatour meur gant Chaplin pe douar a Frankiz a ze ur film gant Ken Loach. The Artist ie, no gred tammig berz, hag ur film tammig ur film stourmer ie Hunger. Enfin, setu, plije de oamp gant ar zonj diskwez filmou istiklet e brezhoneg. Ha penaos dibabit ar filmou a istitlet ne? Vel mat ben ar fin ne ket resistre an dibab, mont bet plijet gant un euliad pe ur film e klaskim istitla anian. Gant ar filmou ar film gentañ an eus istitlet ben ar film a oa The Artist hag a ze oa un tammig penaos un doare fentus pe d'ar mareze e oa berz bras gant The Artist gant ar César hag an Oscar just war hag ar fet ma oa ar film mut a oa ur sort farsadenn e titla ar film ze a ben ar film dre ma oa testennoù da dre memestra e bet ar film genta modal vid an euliadou e klaskom kentor ober traoù n'in ket an a veze dre pe bon, setu Hervé Rontou pepini ben ar film. Pedor dija bar skipailh, ped amzer zo em da skouer vid istitlan ur film, ze kemer kalzig amzer, non? Ya, kemer an amzer forz pegenem. A ze, ya, lakomp on tri bar ar skipailh. Ar pez ne ket kalz. Ur film a zo dre vras, lakomp ar film en ur anter a zo lakomp 1000 pemkan linen da dreiñ. Hag un euliad tricharder a zo 600 pe 600 aliez mat. Setu ez eus ezomp lakomp marteze diozun evit istitla penaos un dra bennak a goude eve klaskom lakad ar real da zifazia pe da adlen an ebota evit chom e poberre a fazioù. N'om ket kelennerien skolver pe yezon nourien, setu ne ket dez, me lakad ar c'honom da bleustri un tamm war ar yez hier pe zo dedenus.
Hag an ide stourm zo gant er hi, enfin, rand poa lakad ar brezhoneg war wel, war filmou a bep seurt. Ya, setu diskoz e c'helerie tremen amzer a plijadur da zelet ou filmou pe euliadou a vremañ trao modern a war, filmou a zo deut mez, istiklet on eus reouzo a oa koz la komp, a oa beskinet deja nebet bavechouzo, a rewal a oa neve flam, ar pal a oa diskoz e oa tu ya selet ouz trao modern e brezhoneg a gouspenn gant, enfin, gurev e plijet an dud muor mui selet ouz filmou er yez aorin gant istiklou, setu ar menoze a oa ie gant E gal rabe an ien digari de bleustri war ar soznek da skouer en ur labourat ar brezhoneg ie, quoi. Ya, ouais, je sais. Hag pet film o peus gret pe euliadou a he. Neus evit poen e oa on eus gret pevar film a tri euliad en ol era un tregont rand bennak. Bon, ir a war, setu parek, bon aze, on eus dreman am ken ilerustre, on eus ranket chomazao pad ar frappadik, aze tos c'hwermiz, aze ad krogim disul da skinia, aze vo skinia This is England, ar film, peogwir skinet oa bet dija ganom an euliad, pen ar film, aze oa pevar ran, hag aze ar film a bez, a oa bet neus sevenet e daouvil c'hwer, setu neus e raio pem film en ol aze evit poen. A petra e just a war ar film This is England. Deus petra zo koz ar filmman. This is England zo ar film soz, di war ben skinet diawang e bro soz, just a war er bavez 1903 a pevar-egen. Setu liet ve istor tu diawang, a zo en astrolad skinet, a penaos e vezon de sachet war an tu falm, l'er larg an traoese, an tud a zo faz kourien, setu, enfin, ar film braotre. Penaos rankom hor ni vid zed ar film se da skouer ben disul. Neus e ben disul vorenmont war blog antimistit, puis on oa savet ur blog, a zo tu kavout d'ar chomler http://antimistit-over-blog.com hag a zevo displeget peptra d'an dud evit a zevo kiniget pe un doare streaming da la selet dustu an linen pe un doare da belgarga. This is England e ar film dioueran peus istitle da. Ya, neve flam ya. Hag o darit dija peseurt filmou vo kiniget gant gant antimistitz ar mizu o ton pe. Ya, traozo war ar stern aze moar vat vo skinet, sur e vo skinet neuliad on eus kavet plulus a souezuz tammig e Mad Men ar c'houlzad kenta d'an ebeta. Hag klasket vo ie diskoz ar film a zo deud mez e daouvil un nek pe daouvil daozeg d'amzonj ar film Anvet Drive a zo plulus a war ie, setu hag neuliadal ie Anvet Hell on Wheels, ur sort de western plulus a war. Bon, no peus ket a statut kevredigez, sur war. Tambet, non. Hag pet nonz a endro deus tage ve chikouret an ar gant neus anket tu deus randre un tol chikour d'ar pe pa ve pelgarget ur film ve kaset un tamm arant der pe nonz a endro ben film. Tambet, mon ar endro evel a bep sort trao gant ar brezhoneg chiouaz e c'est une tu da youlvad o c'hoverze labourat ar ramekichin vel just, c'est tu red kavout amzer evit dispit la tout ze ar pez neke d'anat, mais bon ma vestud a zo barek hag a fel deo chikour ar c'hanom, tu zo deo mon ed ar impred ganom vel just. Bon, ar gwelatou de a barek a war gant un ursater da skouer evit gelet labourat en an doare emren a live brezhoneg mad a war emesra, setu. Hag vid mon an ar empred gant ar neue bezo ar blog, bezo ie ur bajen Facebook gav di? Ya, ur bajen Facebook, ya, gant ar memez meno, setu, klas diskouez e c'heller ober trao e brezhoneg
un doare moderne, a gurez eus ur bern brezon e gerien war seurt rodadou vel Facebook pe Twitter hag un doare ez a war da vonet ar emprenn an ol a diskouez just a war tout da labour vegret bep zun, bep miz, bep premier miz a gomma. A neue vid ar film This is England, a dalek disul pe goulz da beder vo posib pe zelet nan warun pe kregi de belgargon ar film. Setu ur goulenn vat. Dam zonj vo laket ipen kentan abarde, la kom etre krechte a terreur, e vo laket non eus ket divize de resis c'hoaz an arvez. Bon, bah, merci braz vid tout an titou rouze. Ad la ran an o ar strolad, istit lan film ou e brezonek, an tim istit, I-S-T-I-T-S. Ya. Bah, merci braz. Vandet. Hag, bah, devez plus just dit, a kalon d'ar neg an istit lan film ou e brezonek. Très grave braz, a big niverus disul war lerien. Allez, keno. Kenavo.